Nama belakang Tegot Best. Selamat malam dan selamat ulang tahun tahun 2022. Pada malam hari ini, juga sih, saya kan sama-sama benar. Bisa, itu Armstrong. Apa lagi salah lagi? Mas kita. Terence dengan nomor punggung 10, Jackson dengan nomor punggung 8, dengan pemain cadangan Evert dengan nomor punggung 22 dan Wina dengan nomor punggung 19. Pandak FC menurunkan pemain. Stanley dengan nomor punggung 5, Ade dengan nomor punggung 8, Nando sebagai kapten dengan nomor punggung 7, Jenara dengan nomor punggung 6, Dimas dengan nomor punggung 11. Dengan pemain cadangan Rio dengan nomor punggung 10. Wasit yang akan memimpin pertandingan, wasit dari asisten 1, Bung Fedi Lasito Megi. Selamat bertanding, tinju tikus bertinju dan salam olahraga. Jalan. Barsih. Ade kita. 11, itu mas bodoh. Itu paling itu. Oh, betul. Mas, mas mana? Mas Cilo. Mas gorengan. Kalau itu mas. Mas mana? Ayo Armstrong. Itu dia. Gol. Oi! Gol tanda. Langsung keluar. Datang ke dia. April datang. Weh, kuat akal. Nah. Asik. Mas, mas, mas. Mas, lawan IPL satu, Mas. Iyo, ayo, Komodo itu, Mas, Batagor. Batagor di mana? Batagor di mana? Selain gagah berkarakter, dia juga gagah dengan skill. Di ini Batagor. Kumpul sini. Hei! Mas! Hei! Mas! Nice, Mas! Mas Batagor! Mas paling sakit sih, Mas. Mas Batagor. Woi! Press, press, press! Ade, press, Ade! Mas, mas, mas paling gagah. Mas. Barsih. Itu ya, mantap. Terus. Mas, itu dia, Mas. Asik. Asik. Ade, tenang, Ade. Ya. Pincang. Mas, paling gagah dikasih pala. Jalan, jalan. Jang lap, jang lap. Jang lap, ah. Kalau beta lap daripada biking kalah, daripada tidak paling. Apalagi seorang kiper. Paling seng sarang. Mas tuh, Mas. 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 Mas gorengan cilok 4.000. Gorengan. Gorengan. Bagitu, Mas, bagitu, Mas. Mas. Kasi kaluar. Kopra. Ada jalan. Baik. Mas bagus itu. Mas pulang berikut yang sogun bandel. Tadi kalo dong bilang satu gol 100, rame Mas pulang ya, satu. Mas tuh bukan sandiri-sandiri. Bagitu dong, bodoh. Beta pilih dua-dua. Katong pilih, beta pilih Om Ojek, beta pilih wasit, karena wasit telah menentukan. Woi, woi. Nando, tidak Nando. Itu tarakal. Itu, begitu. Ade, buat Ade. Bicara terus, Ade. Asik, dia pung gaya. Cuk, cuk, cuk. Anak moyang lagi. Adi, tenang, Adi. Adi. Nomor 8 itu. Nomor 8. Ini paling gagah, pas lagi gaya. Beta sanang dia. Barsi. Coba, coba lawan kapten dulu. Bisa, bisa, bisa. Bisa, kiper bisa, tenang, yang penting tenang. Ya, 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 ya. Kamu cari, kamu cari apa, apa? Terus. Apa jadi momentum? Kan tabel lain, tabel lain. Kasih langsung kasih nama nickname. Kids Life. Main cantik, thank you. Nah, tabel lain. Wah, itu. Asik, sayang. Asik. Ada satu lagi. Dan kalau itu ya, nice. Merah bola, merah. Ada tiga hari. Merah bola. Merah. Iya. Jalan. Ui. Mas, tadi. Mas, tadi, tadi, mas, tadi. Iya, di atas bumi, di bawah langit. Tinggal di beta satu rumah, cuman beda kamar. Beta itu paling banyak. Tinggal dalam asam urat. Nyantap. Merah. Kakak, ibu-ibu dong kaki, kaki. Ambil hitam bola. Awas jangkar. Jangkar. Jangkar tuh, teh. Hei! Hei! Ikut satu merah. Gol. Sudut. Ada di sejajar, ada di sejajar, ada di sejajar, ada di sejajar, tamang. Mama e. Laut. Mas ini minum Betadine kah? Mas minum. Oh. Maeng, maeng. Jangan isi sepatu licin itu. Sorry, sayang. Masih cilok. Lagi merah. Tapi dua dulu itu ke maram. Apa? Siapa tadi? Cuman biasa. Nah, cuman biasa. Bicara. Ya alai, Aan. Ih, lapar nih. Kita bali hiring lai sih. Ikan hiu makan tomat. Biasa. Ikan hiu makan tomat. Aku makan tomat. Kura-kura terbang mustahil. Pikir kura-kura terbang. Apa? Tanya. Nice, Adi. Bola, bola. Baik, Mas paling kasar, eh. Woi. Woi. Subatsa. Bagitu, Adi. Bagitu. Pelanggaran. Pulang kas. Jalan. Barsih. Bagitu. Si bapa sini yang kalau baru, yang si bapa ini. Mana dia? Jadi berapa? Iya, iya. Yang kapten tuh? Kalau dia seng ada, gimana? Kacau dia dari. Bagus sih. Goblok. Kalau dia seng ada, gimana? Iyo. Iyo, iyo. Abis, abis. Lah, iyo, abis ini, abis ini. Kalo beta barang kaya makan, itu tak kurang. Kasih. Kura-kura ninja. Dia main gol ini paling enak. Tenang, tenang, dia tak usah injak. Nyeri. Oh, itulah. Nyeri oto, nyeri oto. Pegang, Bang. Tidak jadi tahu ini. Berasa ada dia. Langsung klub naik, klub namu, klub nama. Ih, kiang-kiang. Kalau bahasa Arabnya itu Jang lewat, Nando. Mukassam. Bahasa Indonesia dia sama. Nah, bahasa Thailandnya bersih-bersih. Mas, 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 mas. Cus! Jangan sampai dia, Terence! Enak, sayang, shoot, Dex. Jalan, jalan. Itu dia, Bas. Armstrong bunuh diri. Panik ya, panik ya. Bersih. Angklo bisa. Pulang bajalang kaki, yang penting Angklo menang. Kalo bisa goti-goti. Apa nih? Wih, borong di sini. Sudah, sudah. Jalan, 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 jalan. Tenang. Oi! Oi! Oi, oi. Oh iya, itu. Orang aneh. Baru tangkap suara kamera. Hari itu sama ini. Coba dong, nonton dulu. Maaf, CCTV ya. Iya, makanya CCTV paling banyak. Apa mau? Katong bawa gini, guys, tadi. Jadi kita ronde. Dia jadi wasit. Bisa, Gihon. Kita jadi apa ini, Wesley? Jadi wasit, Wesley. Gihon, mama aman. Aman. Cabu. Iya, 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 iya. Awas. Bali sandiri jang talalu biking manis, oh. Bola out, bola out, bola out. Kenapa ya? Bagus ini. Jadi gula-gula sa. Baru anjing paling banyak. Apa kalau bola satu kamar sini? Ada di bekas itu sana. Pondok, iya, pondok situ. Marlboro kan? Seng di sana, cari di sana. Seng ada di sana kaka, di mana situ seng ada. Bergula-gula. Bagus, jangan. Nanti kaluar sih. Kaluar sih. Iya, anak ada saya jatuh nih, kenapa nih? Ada main besok, main lusa. Tuh. Lupa, lupa. Main lusa kan kalah. Aman merah, aman merah. Sudah boleh ada. Oh. Bagus, kiper. Dia kata-kata tuh, Alaris menunggu asing. Dengar tuh, ah. Bola mundur. Hei! Ini paksa, selesai saja. Su jadi wasit, langsung kasi kartu. Ini emosi. Maso si badminton dolo. Habis, habis, jangan main bola. Nice, Nando. Tanggal satu, sa sambung. Alah. Ade press, ade press. Tiga tuh. Woi. Semangat, kiper! Iya, harus begitu. Ya, tidak par akal mau pantas main 17 par apa? Ambil merah. Nando lebih tenang, Nando. Seng ada waktu lai, nomor 8. Begitu, Mas. Terjadi pergantian pemain dari Astro FC, keluar Tenci nomor punggung 10, masuk Wina nomor punggung 19. Thank you, thank you. Ganti tangan bengkok nih. Bagitu, Ade. Bagitu. Ade puas. Motor kamu 17. Dong su emosi tu. Kasi sudah tadi, wih. Mau ada pemain tidur. Nando nai, Nando. Nando nai. Adi ini, Adi. Masih, mas, mas. Cilok, cilok. Seharga 2.500. Dapat gigi dari pangkal. Weh, jangan suuzon. Kaki, kaki, perhatikan. Asik. Bale, weh. Mas makan dia. Di tangan sakit sudah. Iya, ada di tangan. Tadi orang kalau aja dulu ini. Tambah lagi. Terus. Kiri, kiri. Enak. Bale, bale. Siap. Bola out, bola out, bola out. Ambil merah bola. Merah bola, merah, bukan hitam. Kamu hitam. Iya, iya, iya. Ramona. Pasang pake mur. Bentar, lama tuh nanti saja. Kunci. Bensin bolong. Itu pakai masalah. Sama yang lama. Sama Gusti. Mas asik. Seng masih asik. Coba. Pas orang tua-tua nih. Anton jelas. Satu lagi. Ayo, Anton, biasa kalau sudah mulai. Ayo. Dong su panik, dong su panik, ayo. Aman, aman. Ayo, dong su panik, panik, panik. Iya, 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 iya. Lebih tenang, sama tuh, lebih tenang. Ayo. Yuk, bisa. Lebih tenang, lebih tenang. Jalan. Perhatikan, eh. Awas, tete, tete. Awas. Kotak X. Kalau tete sama, terus buang kada tahan. Ya, betul. Oke, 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 biasa, biasa. Biasa, Gion, biasa. Untuk ukuran saya biasa. Biasa, Gion. Gigi. Balanya. Terus bagitu. Ambil dia jantung. Dia pulang kasi tinggal jantung di sini. Tau kalo ini suanci samua. Tanya lagi. Satu lagi, chipnya. 11 sisi tambah, 11. Makang dia. Ambil dong jantung-jantung. Ada. Habis-habis apa? Masih ada. Mana itu jangan kepala. Ah, ale punya. Sudah, kita sana jantung itu. Kiper seng ada jantong tuh. Mulai persiapan. Ayo, Jack, bisa, Jack. Ayo, capek, capek. Suara. Makanya ada kekurangan. Ale punya. Dapat, satu lagi. Anak kecil itu mangarah ka motor datang par dia. Baru dapat ada. Tenang, 17. Gaga, main. Tuh, main, 1 2, 1 2, tapi jangan. Nice, punya nih. Ya. Bagitu. Yang kakak ajarkan itu. Armstrong, Armstrong. Bagitu, sayang. Bale, cepat. Awas tangan. Awas. Nice, sayang, nih, selamat. Ale punya. Satu lagi. Koko. Cantik sayang, ih. Saya kasih oper. Sabar. Sabar, tenang. Adi, tenang. Tanya. Ini tanya, kan? Apalagi? Kenapa? Desmin manusia, batul, Kak Kris. Ya sudah jua, biasa, seumuran bagitu biasa. Mamski saja ya. Cium dia. Baku manganga, baku manganga. Cium. Oh, pantasan di dia. Ambil hitam, bola hitam. Nomor 10. Ada punya. Tambah. 11 mundur, 11 mundur. 11 paling berjuang mati-mati nih. Tenang, Jackson, tenang. Muda sih kuat. Su tua. Nice, sayang, satu kali lagi. Masang ke Mas, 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 Mas. Masih Mas, masih Mas. Aduh. Panik ya, panik ya. Ini, ini. Asik. Awas, ada muncul. Weh, itu ada olah vokal. Bola, bola, bola. Ade punya. Terus. Masing-masing yang dia punya. Ambil, ambil. Dan babak kedua antara Astro FC dengan Anas FC dengan skor sementara 2 sama dan akan dilanjutkan dengan tendangan.